የማንፈሳዊ አባቴ ጃልመሮ ነው። አትሌት እልፍነሽ ቀነው ፊግቻ ማራቶን የሰቲሞት ለቀምቴዳ Yoyya akkam jirtu kabajamoo daawwattoota chaanaalii Oplaat nageenyi keenya bakka jirtan isin akka qabu jecha viidiyoo ajaa'ibaa har'a isinii qabadhee dhufeen namtichi Jaalmaroon abbaa amantii kooti jedhillee sooshaal miidiyaa irra baay'ee kan deddeebi'aa ture viidiyoo kanallee isinii qabadhee dhufeera viidiyoo ajaa'ibsiisoo gara biroollee baay'inaan isinii qabadhee dhufeera jechuudha garuma viidiyoo kanaatti isin dabarsaa አልኩኮ የማንፈሳዊ አባቴ ጃልመሮ ነው አይደል ጃልመሮ ነው ምንም አታመጣም ነው የምትለኝ እንደዚህ አይደለም እሱ ራሱ አሁን ማለት ነው አሁን የእግዚአብሔር ድምጽ እየሰማ ነው አሁን በብዛት ከሞት ጃልመሮ በጥይት አይሞት እሺ በጥይት አይሞት ጌታ ለራሱ ዓላማ ሲል እሱን ይጠብቃል ገና ትልቅ አገልጋይ ስለሚሆን ማለት ነው ብዙ ሰዎች ከሞት እየተረፉ አገር የሚመሩ የለም አዎ እንደዚህ ነው አሁን እሱ በብዛት ከሞት የሚያመልጠው በራሱ ውጊያ ሲስተም አይደለም ድምጽ ሰምቶ ነው እዛ አካባቢ ያሉት የሱ ቦዲጋርዶች ራሱ ግራ ይገባል ስለሱ ማንንም ሰው ኢንፎርሜሽን ሳይሰጥ ተነስቶ እንዲደላል በመንፈስ ያየው ድንጋይ ነው ተነስቶ በዚህ በኩል የመጡ ነው በዚህ በኩል እንድ ያሬ ነው አዎ ድምጽ ሰምቶ ነው ደግሞ እኔ ያየሁት ቸርች ውስጥ አዲስ አበባ ፍንፍኔ ላይ መጥቶ አገልግሎት ይሰጣል አይደል ሲሰጥ ጸጉሩ ራሱ እንደዚህ ሆኖ አዎ እንደዚህ ያለ ጌታ አሁንም ነገር አለው ከሰማኝ እስማ ጸጉሩ ከላጨ ጥሩ አይደለምና ጸጉርክ እንዳትላጭ ነገር አለው እሱ ለማንም ትለ ለመሮና ጃልመሮ አዎ ነገር ጸጉርክ እንዳትላጭ እንደዚህ ሆነ ነው የምታገለግለው ጌታ ደግሞ ምክንያት አለው ጸጉሩን ከላይ ጥሩ አይደለም ላንተ ለሱ ነው ይሄ በጣም ጥሩ በገገሰኒ አትሌት እልፍነሽ ቀነው ፊግቻ ማራቶን የሰቲሞት ለሱማ ከናለም ቤኩ ኦጋ ቤኩ ካና ሰተከሸማት ቤቱ አትሌት እልፍነሽ ቀነው አንም ቤኩ ጋፊ ለቀምቴዳ ቤኩ ካና ረናደርቢ ጋፊ ብራና ጋፈት እሺ አትሌት እልፍነሽ ቀነው ፊግቻ ማራቶን ይሮጀል ቀባፍ የሰቲሞት ቤኩ ቦልክ ኩላሉ አትሌት ነው ጋሩ ፊግዱ አከታቴ ቤክታ ፊግዱ አንም ቤኩ ፊግዱ አከታቴ ማሊ ደሸነረ አኖ ሸዩም ቤኩ ለክ አትሌት እልፍነሽ ቀነው ማራቶን የሮጀል ቀባፍ የሰቲሞት ዶኪሞ በረካሞት ባራሳ ያር ዱካ አማ ወጃረስ ዋናን ጅሩፍ ህነት ያደን ጋሩ ፊግዱ አከታቴ አካሲን ፊግዱ ነምቤክ አትሌት አካሲን ሳትስ ነምቤክ ጋሩ እኔ አማፍና አንገሉ ቤታ አትሌት እልፍነሽ ቀነው ማራቶን የሰቲሞት የሮጀል ቀባፍ እልፍነሽ ቀነው አትሌት ዳንም ቤኩ ጋሩ እኔ አከሼኒ አካ ዌሊስቱ ቲም ቤካ ማለ ዌሊስቱ እልፍነሽ ቀነው ሙ ቤታ ሺንካ የሮባዬ ሲርባ ቀብሶ ከነ ሲርቢት ቤታ ቶኮሳ ካኪሳ ሲርቢ ጃላላ እንጀራ አንጃላላ ተኩ kan jalala keessa beeta sirbishi baay'ee garaa nama tuqa yeroo baay'ee sirba shii keessa sirba jalala safuu dhakaa jalala safuu nanti sakal kan irra fuut አትሌት እልፍነሽ ቀነው ፊግቻ ማራቶን የሮጀል ቀባፍ የሰቲሞት እልፍነሽ ቀነው እንዴ አትሌት እልፍነሽ ቀነው ጀደምቱም ቤኳ ዌሊስቱ ማለ ዌሊስቱ ታውሲ Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.
ke ija godi ni dibese agartu bore bore se madde imimani gogeni gachokse nuti hada lecha warabessa kuku harki harkamale billi harkaniku ya dibabe lukube Fajar amma maali amma ollaan keenya hundumti isaanii reettii oolaa sangaa hundumtu bitateera har'umallee rabbiif jalaati olaa mallee nu bitaame yaada ko olaa nu bitaa nama nu godhaan ramaalu ija namaa takka baa'uun na beeman maaloo Ola an kanan jedhume maal tokko keessatti olaa lammi maal fayyada utuu namni siin narraa bitu jiraate iyyuu siin gurguree olaan bita ola kaafan silasi sinirraa maal deegaa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anis wallo cinanjira. Kanjau hundi kesan duiti godudan nugarsisa. Ani kawallo gonnanai. Ani kawallo oromo gonnanai. Zarim nagam hiyoti iskale. Oromo sabniko irat alani arkafune shama wali galani dargaggoo shamarran hawa manguddoo baganuuf jiraatan jiruun waan guddoo. Jara keenya waatu baay'ee na dhibeenyaan inni as dhufee innis maaliidha yoo naan jettanii lojoo ammoo kun ija koodha lojoo sun biyyatti beekudhamti kun jechuudha. Anamma biyya bakkeen jira an Itoophiyaa qofa keessa jiran se'an lojoon akkas inni baalaa wajjin jiru jechuudha. Kun biyyattuu barbaannee argannu garuu asitti akkasitti argachuu koodiif baay'een gammadee innaan kan asitti arguu koodiif gammadeera. Dhugaa baay'ee na ajaa'ibeennaanidha. Ayi lojoo koo. Hayya gaa daawwattoota koo viidiyoo kanallee yoo jaallattan like share subscribe gochuu hin dagatinaan siniin jedha. Viidiyoo kabraa nama walitti deebinutti nagaan naa tura.